tama ia so. I, o fai mai ia, ia Pulotu o la ua pisi i ana suega ma ana aoga faaloia. Ia. Oh. Io. So, Ai mai la ka la ka malo ua le koe se pokalame a. Le lo po i online assignments ya ka malo ngai pisi. Ai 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 la fo ko kuku. E malie atu le pa ia si talanoa ai foi ia. E le tatagofo ma lafo mai ia au foi lele private message mai ia le ua kaga o le tamaloa ma tuu i luga foi lele lana result. Ah. Oi, oi. E 60 o vai. Ah. Se ka foi le tuu i luga e 99 vai se la. Ah. O le uiga o le C, o le C po o le D pe a ku faapena. Ah. Ah, e o ka malo ma tuu i luga. Ae luga le tumutumu o le pepa. O la e i lalo le Google. E le mafai e se university na lafo mai sau result i lalo e Google mai se result. Ia oe. Sure. E sau sao ai lalo le letterhead a le university. Ae pau lea o le result e sau i lalo o le Google. Pero. O mea la e fai atu. Tama ia, e pepelo ae le iloa pepelo. Ah. Sure. E kau o sau muamua e ao atu i ai lana pepelo nga lole i le pepelo. Sau kuoli, sau kuoli e ao atu e lana, ah. Ia na, ia e pei o nai mea na o lea o, a o le polokalame a Pulotu ua le o toe faia. O oh. Ngai pisi fai mea, ngai pisi e. Ia na ou ata foi le ma ou mafaufau foi le. E ma koe talanoa loa ae maua se taimi ua ou nofo ma poloka uma. O fai loa i ai. O oe le tagata pito e sili la lea na faavalevalea i le lalolagi nei. Na e aoga mai lava i le primary o lea la tuu a oe le pu o e aoga. O lea o le takanga aoga mai lava i le primary o lea la tuu oe le pu so lea o la e alu lava i le aoga. Le ke roi, o le fai e pulotu le moto a kangata i Amerika a. Ke o o ai ngai e lo 90 e ke aoga. Ia aoga i tagata ngā foi lele, le ngā aoga aoga mo ki kiri, ngā ole ia le faigaluega. Ah, o lea la ua matutua ua litaea. Ua leai ni mea foi lele ia o loa faapea loa, ia leai. O ae faaaoga ai foi lele ia, ah. Ia o tama ia, sole, ngā aoga mai a le primary oo mai le taimi nei la aoga sole. O ke alofa la o se producer, aua e longa koe i se galuega se producer. A le se Filipino o se Initia producer ka malo. Ah. E kusa ngā u le se kupe singa producer wa ro le koe Facebook ala. Le la o la kilinga lava le producer o la lava e faigaluega kilingi producer. A le ua kuli le, a le ua kuli le una.